Governu Timor-Leste no Austrália sei halo kooperasaun iha área infraestrutura, no mós dezenvolvimentu ekonomia iha rai-laran. Informasaun ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ba jornalista sira iha sala konferénsia imprensa Aeroportu Nicolau Lobato Comoro Dili, sesta-feira, loron 10 fulan Fevereiru tinan ne'e. Taur Matan Ruak hateten, Austrália no Uniaun Europeia sei apoiu finansiamentu direta ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023. No durante ne'e, Austrália mós apoia ona orsamentu ba projetu tolu, hanesan projetu Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, apoiu téknika ba finansiamentu dada fibra ótika mai Timor-Leste, no haforsa sistema komunikasaun entre nasaun rua ne'e. Ita tenke servisu hamutuk nafatin prepara di'ak liu, la'ós de'it iha aspetu ba krize sanitária sira, mas liuliu krize ambientál mós. Ita la hatene, foin daudauk ita-boot sira haree, rai nakdoko iha Turkia, ou Síria, ita hakarak, hatene ke ita-nia governu fó ona kondolénsias, mas hakarak aproveita pesoalmente fó mós manifesta ona kondolénsias, sentidas kondolénsias ba família sira hotu ne'ebé lakon sira-nian. I entaun, nia hatudu katak ita bele akontese buat hanesan ne'e, entaun prepara an di'ak. Segundu, nia ami ko'alia liuliu ba ita-nia nivel kooperasaun iha área dezenvolvimentu infraestruturas, dezenvolvimentu ekonómiku iha ita-nia rai. Austrália ho Uniaun Europeia, ke país rua ne'ebé apoiu orsamentu ba iha ita-nia, apoiu fundus diretamente ba ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu. Kuandu país sira halo hanesan ne'e, ne'e signifika katak sira konfia ita-nia sistema, não é? Ita-nia transparénsia, ita-nia responsabilizasaun ba rekursu ita-nian, mas ida ne'ebé ita mós simu husi nasaun sira seluk. Entaun, iha, la'ós de'it apoiu osan ba iha ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu para ke finansia projetu, programa no projetu sira. Maibé mós Austrália iha projetu, programas para ke durante 20 e tal anos sira hala'o ho Timor-Leste. Iha aliansa programa tolu ke boot, ke ha'u konsidera hanesan ne'ebé estratéjiku, tanba ninia impaktu ne'e ba longu prazu. I entaun ha'u realsa tolu. Ida maka aeroportu Nicolau Lobato, aeroportu internasionál ita-nian. Austrália mós ajuda halo finansiamentu ne'e, projetu ida ke bolu dehan projetu ho importánsia a longu prazu, importánsia estratéjika. Ida seluk maka apoiu tékniku, apoiu finanseiru balu tan para dada fibra ótika mai ita-nia rai. Aleinde ne'e, xefe governu mós husu apoiu ba governu Austrália, posibilidade atu Timor-Leste mós iha ninia satélite telekomunikasaun rasik. Reportajen Marquita da Silva, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.